Hello, praise the Lord. Tini neo zora kaham norok nogui mangkana. Tei norok video ni bising tei sai mangkana. Ja wending ni thangai tongo. Tini neo sal. Ngake tabuk bo norok video ni bising tei sai mangka. Tei nukha angkha khayo. Tei decoration tabuk sulai tongo photo shot. Ko norok nogui manai nai tongdi. Photo shot belai keno. Slamlai tongai layo. Sa ayang obo photo shot sulai dong layo. Belai keno kaitono hambai maruo. Asuk naithok ma jora kaham no roi tongmani bagai. Tai o video tini ni bagai asung senai. Tata, praise the Lord. Kaitor kaham bini khairok ma hamjak ma pai phlaya. Amen.